UMzantsi Afrika uphinde wagqejwa lungophiyo emva kokusweleka kwegqala lombhalo wemidlalo yeqonga uba uMbongeni Ngema nosweleke kwingozi yezithuthi eLusikisiki eMpuma Koloni phezolo. The delegation took a risk and went to be in solidarity with our sisters and brothers. Umfundisi uFrank Chikane ephelekwa ziinkokheli zakwalizwi uthi lube yimpumelelo uhambo lwabo nangona bebenalo uvalo nanjengoko imfazwe eqhubayo phakathi koSirayeli ePalestina eGaza isaqhuba. Umqeqeshi waBafana Bafana uHugo Broos ulibhengezile iqela lakhe elinabadlali abangama-23 neliza kuthabatha inxaxheba kwitumente yendebe i-AFCON eza kubanjwa kwelase-Ivory Coast kule nyanga izayo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwa nje, andihambi ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitulityuli ngezandla, Bhotani Mzontsundu. Asaphokoka amazwi ovelwano embombozone kweli kulandela ukusweleka ngesaqhuphe kwalo bengumbhali ophuma izandla kwimidlalo yeqonga kwihlabathi negqala lemvumi uMbongeni Ngema nobeneminyaka engama-38 ubudala. Sithetha nje amapolisa kwiphondo laseMpuma Koloni aqhuba uphando lokubulala ngaphandle kwenjongo kulandela ukusweleka kwalo kaNgema kwingozi yezithuthi nethe abe ngethuba ebuya emngcwabeni eLusikisiki eMpuma Koloni phezolo. Umnumzana uMbongeni Ngema ushiya ngasemva umqela wobugorha nokufunga angajiki. Eli gqala nelinduma zingaphambili lasebenzisa umculo walo ukwazisa ihlabathi ngempatho gadalala yamapolisa phantsi korhulumente wengcinezelo. Lo kaNgema wazalelwa eVerulam KwaZulu-Natal ngomnyaka ka-1955 kwaye waqala uhambo lwakhe lomculo njengomdlali wesiginci phambi kokuba abe ngumdlali weqonga kwiholo yeqonga yasekuhlaleni ngeminyaka ye-70s. Uphumelele uthotho lweembasa ngomboniso bhanyabhanya womculo iSarafina nesesematheni kunanamhlanje. Nangona eminye yemisebenzi yakhe yathi yamenza utshaba lorhulumente wengcinezelo, kodwa lo kaNgema wafunga akajika, wathi maxhalanga ndidleni ndiza kuyifela inyaniso. Phakathi koncuthu lwezinye zeengoma zakhe singabalula leyo ethi Stimela Sasezola. Umama kwamanana, wamambele duze, useGoli mama, eZola. Ukanti usapho lwakhe luthi esi sambakanya sesithonga silwaphula impondo. Oh, it's hard to describe. Oh, hayi sisi, kusanzima kakhulu nje, but it's still very, very heavy on everyone in the family. Ngenene ke intsengwanekazi iyantyontyelwa. Lo kaNgema wathiwa jize ngewonga le-Lifetime Achievement kumsitho wesama ngegalelo lakhe. Oogxa bakhe kwicandelo lezomculo nemidlalo yeqonga bathi lo kaNgema ibilithandazwe elivuthulule umbethe linceda iimvumi nabadlali beqonga abaninzi. From Sarafina to The Lion King, we're doing about 26, 27 years now on Broadway with Lion King. So if you add Sarafina, another 4 years or so, well over 30 years of the longest working African artist on Broadway, which is the biggest stage in the world for theater. When I first met him, it was in 1986 when he came home to recruit my younger sisters to join Sarafina. Little did I know that 2 years later, I will also be joining Sarafina and touring with it. So I'm very proud and have good memories in working with Mbongeni Ngema, the legend. Umphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko, umnumzana Zizi Kodwa, umothulele umnqwazi lo kaNgema ngokusebenzisa umculo wakhe ukulwa norhulumente wengcinezelo. He is a stalwart of a liberation struggle using art against apartheid. And it is that history that has made him to be recognized international, to receive international acclaim through many other of his work. Ziyahamba insizwa kuyakusala izibongo. Sithi goduka ke ndoda yamadoda. Ugalele ngazo zonke de kophuka neyokuhlanganisa. Lisaqhuba iphulo lokukhangela abantu abathe bemka nomsinga ngethuba ummandla waseLadysmith uye wahlaselwa ziimpuphuma nezibangelo ezizandyondyo zemvula kwiiyure ezimbalwa phambi kosuku lweKrisimesi. Abasemagunyeni bathi imizimba eli-12 nabasele beyifumene koko basaqhubekeka nokukhangela abanye abantu abathandathu. Emveni kwethuba basemagunyeni namaqumrhu abucala ekwiphulo lokukhangela abantu abaduke ngethuba bekhukhuliswa ziimpuphuma ezidalwe zizandyondyo zemvula nezibangele umonakalo omkhulu kulo mmandla waseMnambithi kwiphondo laKwaZulu-Natal eKZN. Omnye wemizimba efunyenweyo namhlanje yindoda eneminyaka engama-43 uKenneth Norman Ray. Just received information after searching through the swamps here that there's been one male identified. We're not too sure as yet the race of him, because as the water goes by, body gets pale, so you can't identify as yet. But however, we are waiting for family members to come and identify this body. Ngethuba basemagunyeni befumana lo mzimba wale ndoda, bakwafumana nesihlangu zomntwana noye wafunyanwa kude kufuphi nomzimba womfi, nekufunyaniswe ukuba sesizalwane solu sapho nesiye sakhukuliswa kwangaxeshanye nale ndoda kwikhaya labo. Body was found. We followed the debris trail from where the mother pointed out that she lost the child, and we found the child buried in the debris. The body's been handed over to the police and the forensic team, and they will investigate and proceed from here. Usapho luthi luqhelekile kuko konke oku kuthe kwenzeka, ingakumbi emveni kokuba beqale bafumana umzimba wentwazana eselula neyililungu lolu sapho. Kwimizuzwana embalwa phambi kokuba ifunyanwe sele ibanda imizimba emibini, olu sapho belinethemba lokokuba izizalwane zabo zizawufunyanwa zisaphefumla. Ever since that, I've been so traumatized that I haven't slept, I can't eat. And all I pray and ask God that He knows best that my brother and his son must come safely home, that they are still alive. Ezinye zeentsapho zalo mmandla waseMnambithi zithi zisenamalungu azo angekafunyanwa nabasenethemba lokokuba baza kufunyanwa kungekudala. Emotweni bebekade bewu-9, ababili abakwaMthembu, abawu-7 abakwaMsimanga. Kulaba abakwaMsimanga sesithole abawu-4. Lo wesi-4 simthole namhlanje uAmahle. Manje sekusele abawu-3, uBoyi nomntanakhe nomzukulu. Kukholeleka kuba ilishumi imizimba esakhangelayo nesadukileyo zezikhukhula. Abezohlanguli basaqhubekeka nokukhangela abangekabafumani. Umfundisi uFrank Chikane ephelekwa ziinkokheli zakwalizwi eMzantsi Afrika babuyele ekhaya namhlanje emva kokuchitha iKrisimesi eBethlehem benika inkxaso engagungqiyo kubemi basePalestina ngethuba lohlaselo lwaqala ngomhla wesi-7 kuOkthobha. OkaChikane uxelele onondaba ukuba uhambo lwabo lube yimpumelelo nangona bebenalo uvalo, nanjengoko imfazwe eqhubayo phakathi koSirayeli ePalestina eGaza isaqhuba unamhla oku. Ezinkokheli zakwalizwi zintingele eBethlehem emva kokubongozwa ngogxabazo ePalestina becela ukuchitha imini yeKrisimesi noonyawontle baseMzantsi Afrika. The delegation took a risk and went to be in solidarity with our sisters and brothers. We were compelled to go because they said to us, let's do a joint letter to our churches in Europe, USA, because it's Europe and USA that supports this war. Abemi basePalestina kwicala lenkonzo benze esi sicelo kuba besithi uMzantsi Afrika lilona lizwe balithembileyo ngenkxaso esulungekileyo. Our brothers in the occupied areas then made a desperate plea to say, at least we know you as South Africans understand our pain better than anybody else, and that we rely on you. Eli gqiza likwabhale umqulu oqulethe iinkcukacha ngenyhikityha yokufa ebangelwe lolu hlaselo kwaneengcebiso zokuphelisa ukugxeleshelana ngezikhondo zamehlo phakathi kwePalestina noSirayeli. In that document, they say Israel has forcibly displaced more than 1.8 million Palestinians within the Gaza Strip. You know, they force from the north to the south, and then they start bombing them in the south anyway. There's no counting the number of people that are still buried in the rubble. Israeli army has dropped more than 25,000 tons of explosives on Gaza. OkaChikane ulebele ngokulumkisa iinkokheli zehlabathi ngelithi zingazisola ukuba azizinaqwili lokuphelisa le mfazwe. Umkomishinala wamapolisa eGauteng uNjengele Elias Mawela ephelekwa ngamagosa ogcino cwangco kweli phondo bakhokhele iphulo elichasene nolwaphulo-mthetho eTshwane namhlanje. Bathi abahleki nanye kwezihlekisayo nanjengokuba sele bevalele abantu abophuli-mthetho abaphantse bafika kwikhulu kwezi ntsuku nje ezimbalwa zidlulileyo. Bakwavakalise inkxalabo ngomkhuba wabantu abaqhuba bephantsi kweempembelelo zotywala. Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laseGauteng uNjengele Elias Mawela namhlanje ukhokhele iphulo elilwa ulwaphulo-mthetho i-Operation Shanela, esithi baza kuluncothula nengcambu ulwaphulo-mthetho kweli phondo. I think we have done very well thus far. It's a warm-up for the crossover operation, and unfortunately those who will be arrested today, they must just forget that they are going to enjoy their New Year crossover celebration outside. Ukanti ke kukho nabo sebephoswe ngaphaya kwesitsixo. And already 969 known and wanted suspects are arrested across the province by our detectives, and we are happy about that. And in all the 5 districts, my district commissioners, together with all the law enforcement agencies in the province, they are hard at work. Namagosa ogcino-mthetho ezindleleni athe bhazalala ukuqinisekisa ukuba imithetho yezendlela iyathotyelwa ngeli xesha likaxakeka. We are seeing non-compliance in terms of driver and vehicle fitness. We are seeing, yes, people, we know it's the time of the year, we're celebratory, but we mustn't forget there's still laws that we must abide to. So yes, drunk driving for us is number one still. Then we are also very concerned about the cable theft that's going on. Bayabongozwa abantu kuba bancedisane norhulumente ukulwa ulwaphulo-mthetho ngokuhlebela amapolisa naziphi na iintshukumo ezingaqondakaliyo. Senibulise kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe asaphokoka amazwi ovelwano mbombozone kweli kulandela ukusweleka kwalo bengumbhali ophuma izandla kwemidlalo yeqonga kwihlabathi nothe wasweleka kwingozi yezithuthi ngethuba ebuya emngcwabeni Lusikisiki kwiphondo laseMpuma Koloni. Besithanda ukulumkisa abo baneentliziyo ezibuthakathaka ngeli nqaku elilandelayo. Lusothukile usapho lukamakhulu uNcaniwe Zingaphi nomzimba wakhe ufunyenwe sele wonakele kumfula okufutshane nesikolo eBoyikhutsho eLichtenburg kwiphondo laseMntla Ntshona. Le nkondekazi neminyaka engama-84 iduke ngomhla 22 kule nyanga. Abazukulwana bakhe bamchaza njengomntu olahlekileyo emapoliseni ngosuku oluphambi kweKrisimesi. Usapho lukagogo uNcaniwe Zingaphi lutyumke iintliziyo ngendlela le nkondekazi esweleke ngayo. Umzimba wayo ufunyenwe ngoLwesibini emva kweentsuku ilahlekile. Lo mzimba ubhaqwe ngabantwana bebezidlalela ngakulo mfula nabathe bazisa amapolisa. She was in a decomposed state, but you could clearly see that she was, the face was bruised. There was a cloth around her neck, another cloth covering her mouth, and there was a black plastic as well covering her eyes, and both her hands were tied behind her back. And on her thighs there were visible bruises and scratch marks, and her underwears were not with her. They were actually found a few meters away from her body. Usapho luthi lonke eli xesha elahlekile bebehlele ethembeni lokuba uza kufunyanwa isaphila. We were hoping hore will re mofumana a tshela, but unfortunately it didn't happen like that. Now the other great grandchild, she's from Mafikeng. She was asking us when she get here at home yesterday, she was asking us where is Granny. So it was just. It was here in Boikhutso location where a 76-year-old woman was also raped and murdered. So, I mean, it's really frightening, and it's worrying for some of us that our elders now needs to live in fear because there's some people who've decided to do this to them. Le nkondekazi iza kubekwa kwikhaya layo lokugqibela ngomso ngelixa amapolisa esaphanda ityala lokubulawa kwakhe. Anga umphefumlo wakhe ungalala ngoxolo. IKrisimesi yaziwa njengexesha lokuvula izandla abantu bevuyisana ngezipho noba uAyanda Msweli waKwaZulu-Natal kwanongoma owaziwa kakhulu kumakhasi onxibelelwano njengotata webhakethi ubekutyelelo eRhawutini ezokunceda usapho oluthile ngezipho zeKrisimesi eSoweto. Sewangena isixeko nebhakethi ecela amalizo okulungiselela ukunceda usapho lwaseMpuma Koloni eBizana. Uthi iinjongo eziphambili zokufaka imali kweli phele kukulwa ulwaphulomthetho nokubonisa ubuntu khona ukuze kuphuhle intlonipho, uthando noxolo eMzantsi Afrika nakwiAfrika ngobubanzi. Iba yimivuyo apho anyathele khona ubawo Ayanda Msweli, abantu benolangazelelo lokunikela ngeenhliziyo ezichwayitileyo. Uthi wachukunyiswa lizinga eliphezulu lodlwengulo, intswela ntlonipho nempatho gadalala engakhethanga sini, akwavuma ukubasonga izandla abukele. Lena ke ibhakede ivela la sikwanongoma far north KwaZulu-Natal kureshwe umama ona 68 ereshwa umfana ona 28. Masithi siyafika khona sathatha udaba sabeka ku social media, zaba khona insizwa onhlanhla Mdlule zavela semthambi zathi Msweli le yandlu lena ayikho now 20,000. Umbutho esisa iAyanda Msweli Foundation ifaka isandla kubemibeli ungajonganga bungakanani beminyaka. Kunengane emtuba yenza ilumba punch esibhedlela yakhukhumala yangaka, sayithengela umbhede, sayithengela ihoist, sayithengela sashintsha ama-sliding doors ngaleli bhakede. Hey welokhuza, hawu hey vela welokhuza vela kuyaphoqa, faka mntanami, woza mntanami. Thank you so much, siyabonga kakhulu. Imisebenzi yakhe ehle kakhulu nje futhi kakuthi kunemindeni namhlanje namakhaya enemizi enamakhaya abantu manje banesithunzi emphakathini. Phantsi kokhuseleko oluliqilima lwabezoshishino, imali yayiqokelela rhoqo ngosuku ilala ebhankini ngelixa intombi yakhe ibhexesha iimfuno zefoundation. I-admin yonke yenziwa yimi, nayo imali yebhakede ithina ngithi every day kumele kube khona ukuthi siyayibala bese siyibhale phansi and then sifake kuma-record ukuthi on a daily basis sithole malini ngalolu suku. Fake ukuthi uMsweli la sobheka ukuthi uMsweli ugade kanje yonke agade uMsweli lawa. Umnumzana Msweli uthi nangona beyifaka ebhankini imali kodwa kamva bayikhupha bayisebenzise kwiphulo elo bajongene nalo ngelo xesha. Njengangoku ingqokelela abayenze namhlanje bazayisebenzisa ukunceda amawele aseMpuma Koloni azelwe edibene ngezifuba. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eRhawutini. Umqeqeshi Bafana Bafana Hugo Broos ubhengezile iqela lakhe elinabadlali abangama-23 neliza kuthabatha inxaxheba kwitumente yendebe ye-AFCON neza kubanjelwa kwelase-Ivory Coast neza kuqala ngomhla we-13 kuJanuwari ukuya kumhla we-11 kuFebruwari wonyaka ozayo. Iqela leBafana Bafana kulindeleke ukuba lidibane enkampini ngomhla we-4 kuJanuwari kwaye liza kuzilolonga ukuqala ngomhla we-5 eStellenbosch kwiphondo laseNtshona Koloni. UHugo Broos uthi ukuba la makhwenkwe wakhe afuna ukuyiphumelela i-AFCON kuza kufuneka azijule ijacu. You are playing against three opponents who are for 100% motivated, who are for 100% physically in order, who are for 100% mentally in order, and they want to pass also those group stages. Lo kaBroos uthetha. Ukanti imozulu iyalandela. Kamnandi mawethu.